Ti Masakbayan. Naladawka met a simmangpet idi rabii, anakko. Nagadu ngamin ti guest medical man, nanang. Nagadu ti nag-check-in, isu a nag-overtime kami. Ay, kasta aya. Wen, nanang, naimbag ngarud ta adda ni Rio a kadkadua nga agawid no kasta a marabianak. Ay, naimbag a, ta agpadakayo iti pagtrabtrabahuan. Inrantami a talaga, nanang. Ammoyo met a sipud idi agad-adalkami pay laeng, ag-best friend kamin. Nasayaat met ngamin diay baien a gayyemmo. Nagaget pay. Kasano a saan nga aggaget, ket isu met la ti namnamaen ti pamiliana, nanang. Ay, saan a bale a, ta nasayaatto ti biagna, ta managtulong iti pamiliana. Kas met la kenka a, anakko. Ala, agarmusarta ngaruden, Trina. Trina, alaem dagitoy. Para kadakayo ken ni nanangmo. Aniaman dagitan aya? Nakaad-adu ti it-itedmo kadakami. Nagburaskami ngamin iti kalman kadagiti mulami. Naimbag la a pangramananyo met a. Agyamanak, Mar. Awan aniamanna. Ay, wen gayam. Day off mo ita, saan aya? Wen, apay aya? Awisenka koma inton malem. Rummuarta man met. Nabayagen daydi naudi nga iruruarta. Ay, wen ngarud. Mar, pasensiakan ha. Kanayonkami ngamin a busy iti kallabes. Ammom met nga iti kastoy a tiempo ket adu ti guest mi. Maawatak. Awan ti rumbeng a pagdanagam, Trina. Agyamanak, ta mannakaawat ti nagbalin a kaayan-ayatko. O, sige, rummuarta ngarud inton malem. Agyamanak manen. Umaykanto sukonen inton malem. Urayennakto lattan ditoy balayyo. Ay na, agyamanak, ta saan unay nga adu ti guest tayo ita, Trina, my friend. Makabannog met ania? Wen ngarud. Ngem, kasta talaga. Sabagay. O, ket, napanam nga idi kalman a day off tayo? Rimmuarkami met a ken ni Mar. Ay! Idi kalman man laengen nga adda orasko para kenkuana. Unayen, sana all. Ammom, nagasatka ta mannakaawat ni Mar. No sabali laeng, ay na, sigurado a nagapos koman. Awan maaramidak, Rio. Masapul nga agpasensia ta trabaho met ti makagapu. Ay, kaano ngata met aya a lumung-aw ti panagbiagtayo? Ha? Apay a nasaom dayta, friend? Kasano? Uray trabahotayo a trabaho. Kastoy latta ti biagtayo. Awan pay nanam-ayan. Ammom, friend, arapaapko met ti bumaknang. Diay agnaed iti napintas a balay. Adda babaonenna ken bastante amin a kasapulak. Ay na, friend, nangato unay ti arapaapmo. Masapul a baknang ti pakiasawaam no kasta. Wen ngarud. Pakasarakan ngata aya? Ha? Hoy, friend! Amangan no nalipatamon nga addan kaayan-ayatmo. Addan ni Mar iti biagmo. Ammok, friend. Ngem kaanonto pay ngay a lumung-aw ti biag no mannalon manen ti pakiasawaak? Alaka! No kasta, saanmo a kapkapnekan ni Mar? Diak ammo, friend. Basta, kayatko ti bumaknang. Good morning. Adda reservation-ko ditoy. Good morning, sir. Ania kadi a nagan, sir? Roberto Ruiz. Mabiit laeng, sir, ha? Wen, sir. Adtoy ti tulbek ti roomyo. Thank you. And you are? Siak ni Trina, sir. Welcome ditoy hotel. Thank you, Trina. Mamatiak nga ag-enjoyak iti panagstay-ko iti sumagmamano nga aldaw ditoy. Ta adda gayam napintas ken nasingpet a receptionist. Thank you, sir. Okay, ta mapanakon iti silitko. See you around, Trina. See you, sir. And thank you for staying with us. Hoy, Trina! Itay pay a palpaliiwenka. Kasla maitaytayokka iti tangatang. Nakitam kadi diay simmangpet a guest-tayo itay? Ha? Asino? Ket no diay met la lakay ti nakitak a simmangpet? Grabe met daytan lakay nga ibagbagam. Agpayso met a lakay. Ngem, in fairness, nataer a lakay. Oh, makitam? Nadlawmo met gayam. Nataer ania, uray nataenganen, ken aglanglanga a baknang. Ha? Ne, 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 ne. Agurayka man, Trina. Kasla ta kayatmo a sawen? Oy, dimo kunaen a nakayawanka iti daydiay a guest-tayo. Saanka a nagkamali, friend. Ha? Uray lakayen, kasla nakataktakneng ti langana. Ken kasla agruprupa nga artista, saan aya? Well, saanka a nagbiddut. Ngem ne, dika umay, amangan no makadlaw a nakayawanka kenkuana. Ay, daytoy san ti sungbat dagiti arapaapko ken karkararagko, friend. Ala! Hoy, Trina! Amangan no nalipatamon nga addan kaayan-ayatmo. Isu a mabalin kadi? Hinay-hinayka koma laeng, my friend! Balasangak pay, ngem adda kaayan-ayatko a kalugarak met laeng, Manang Emmy. Nasingpet ken nagaget ni Mar. Ngem gagangay la siguro iti maysa a balasang ti agarapaap met iti nasaliwanwan a panagbiag. Aklonek nga idi pay laeng, ambisionkon ti bumaknang, ngem diak ammo no kasano. Agingga idi adda naam-ammok a guest-mi iti hotel a pagpapaayak. Maysa a negosiante ni Roberto, ngem adayo a mas natataengan ngem siak. Gapu ta nakayawanak kenkuana, ken ammok nga isun ti sungbat ti ambisionko iti biag, nabiit a natinnag ti riknak kenkuana, Manang Emmy. Agyamanak ta immanugotka iti panangawisko kenka iti dinner, Trina. Pakaidayawak ti panangimbitaryo kaniak, sir. Roberto, kunam lattan. Dinakon awagan iti sir. Ta Ad-adda a mariknak ti kinaadayo ti nagbaetan ti edadta. Saanto pay a mailasin. Aglanglangaka ngamin nga ubing pay. Siguro, gapu ta nabaknangka, adu ti maaramid ti adda kuartana. Saanka a nagbiddut iti dayta a nakunam, Trina. Sadino ti ayan ti pamiliam? Addada iti ballasiw taaw. Ngem kinapudnona, nabayagen a nagsinakami ti asawak. Adda metten kadendennana idiay abroad. Ay, kasta gayam. Ket dakayo ngay, kumusta ti biagyo ita? Well, daytoy, agmaymaysaak nga agbibiag. Apay a saankayo nga agbirok metten iti kaduayo manen? Diak pay ngamin nakasarak iti napudno a balasang. Daytay saan laeng a ti kinabaknangko ti almanenna. Ngem, ammom kadi, Trina, talaga a nangangaw ni Gasat. Ta ditoy pay ti pakakayawan manen ti riknak. Ha? Iti damo pay laeng a pannakakitak kenka, nakayawanakon. Ket nakunak a dimtengen ti babai a nabayagen a sapsapulek. Ania ti kayatmo a sawen? Agayatak kenka, Trina. Ket no aklonennak, nakasaganaak a mangipaay kenka iti nanam-ay a panagbiag. Amangan no agkamkammalikayo. No, saan, Trina. Napudnoak iti ibagbagak. Ket sapay la koma ta adda met kaimudingak dita pusom. Hoy, friend! Sadino ti napananyo ken ni Sir Berto idi kalman? Inawisnak a nangan iti maysa a klas a restaurant. Ay na, kasdi gayam ti rikna ti agbalin a baknang. Ania? Wen, friend, ket adda ibagak kenka. Ammom, nagdaton kaniak ni Roberto. Ha? Nagdaton kenka? Agurayka, agurayka man, friend. Apay a Roberto, kunkunam lattan kenkuana? Dayta met ti kayatna nga iyawagko kenkuana. Ammom, daytoyen ti inur-urayko, ti maaddaan iti boyfriend a baknang. Apay, inaklonmon? Ala, kasano ni Mar? Nabayagen nga agayan-ayatkayo, saan aya? Wen, ammok dayta. Diak pay inaklon ni Roberto, friend. Ngem, inton sumaruno nga awisennak, sorry laengen ni Mar. Ta ammok a dina met la maipaay ti arapaapko iti biag. Trina, mangmangngegmo kadi ti ibagbagam? Mabalin kadi, friend, dika agdardarasudos. Dimo pay ammo ti pudno a kinatao ni Sir Roberto. Sigurado nga addan asawa daydiay, ania? Nabayag kanon a nagsinada, ket addan kadendenna diay sigud nga asawana idiay abroad. Ha? Uray ti anakna, adda metten idiay. Ngem uray pay, agpanunotka a naimbag, friend. Ta diak kayat nga agbabawikanto iti udina. Pasensiakan ta naladawak. Adda pay ngamin inaringpasko idiay talon, Trina. Apay kadi a pinayabannak? Adda ngamin napateg nga ibagak kenka, Mar. Ania dayta? Kasla nakaserseryosoka met la unay. Pakawanennak, Mar. Ngem, ag-break-tan. Ania? Trina, mabalin kadi, dinak man rabaken iti kasta. Saanak a mangrabrabak, Mar. Kayatkon ti makisena kenka. Ngem apay, adda kadi naaramidko? Adda dimo kinayat kaniak? Ibagam, Trina, ta nakasaganaak a mangbaliw. Awan ti problema kenka, Mar. Siak ti ayan ti parikut. Dika maawatan, Trina. Saankan nga ay-ayaten, Mar. Addan sabali nga ay-ayatek. Ania? Kasta kalakana a lipatem ti amin maipapan kadata? Apay, nakasarakkan iti nabaknang a makaited iti nanam-ay a panagbiag kenka? Diak ilibak, Mar. Naumaakon iti kinarigat. Kayatko metten ti nanam-ay a biag. Ket ammok a maipaay kaniak dayta ni Roberto. Oh, anian daytoy nga inaramidmo kaniak, Trina? Talaga a linamutnakan ti ambisionmo a bumaknang. Sabagay, ammok a diak maipaay kenka dayta a kalkalikagumam. Ket sapay la koma ta saankanto nga agbabawi iti nagbalin a desisionmo. Ammok a saanto a pulos, Mar. Ket agyamanak iti pannakaawatmo. Ania, nakiwinnaswaskan ken ni Mar kunam, Trina? Wen, nanang, addan sabali nga ay-ayatek. Maysa a baknang a namnamaek a makaipaay amin a tartarigagayak iti biag. Ay, nagalasen ti kasta nga aramidmo, Trina. Apay, siguradoka kadi iti dayta a lalaki? Wen, nanang, ta ammok nga adda amin kenkuana a sapsapulek. Mapadasakto metten ti agbiag a nabaknang, nanang. Maitedkonton ti amin a kasapulanyo. Diak tartarigagayan dayta, Trina. Kontentoakon iti panagbiagta. Sinayangmo ti kas ken ni Mar, anakko. Ammok a maawatannak, ta saanna ket ngarud a maipaay ti biag a tartarigagayak. Ay, kasla makitkitakon a kaslaakto doña iti sidong ni Roberto, nanang. Sapay koma, ta saankanto nga agbabawi iti dayta nga inaramidmo, anakko. Narigat ti agbalin nga ambisiosa. Kaaduanna ti agbabawinto met la iti udina. Saanto a pulos, nanang. Ket no awisannak a makidennan kenkuana, umannugotakon a dagus. Diak man ammo, Manang Emmy, ta kayarigak ti kasla awan iti simbeng ti panunotna kadagidi a kanito. Basta ti lattan nakaipamaysaan ti atensionko, ket ti agbalinak a doña iti denna ni Roberto. Isu a nakunak payen ken ni nanangko a no bilang kiddawen ni Roberto nga agdennakamin, umannugotakon a dagus. Gapu ngarud iti ambisionko, nakisinaak ken ni Mar a nagbalin a kaayan-ayatko iti sumagmamano met a tawen. Talaga a diak maawatan ti bagik, ta sipud naam-ammok ni Roberto, kellaat a nagbaliw ti pul-oy ti angin. Nalabit a gapu ta impagarupko nga isun ti sungbat ti ambisionko nga agbalin a baknang. Awan ngarud ti impangagko nga ultimo ti mismo nga inak ket inaklonko ni Roberto. kadi lattan? Iti ruar ti kanayon a pagsarakanta? Apay, Trina? Dika kontento iti kastoy a set-up ta? Kanayon met nga agkitata, saan kadi? Kaano ngay nga ipannak iti balaymo? Kayatko koman ti makidenna kenka. Diakon kayat ti maisina kenka, Roberto. Siguradoka iti dayta, Trina? Kayatmon ti makidenna kaniak? Ammom a saanka a mabalin nga ikallaysa, ta saankami pay met a legal a nagsina iti asawa. Uray pay. Total, awan metten ditoy Pilipinas. Di ikaskasyakon ti asawam. Sige. No dayta ti kayatmo. Agyamanak, Roberto. Wow! Nagdakkel a talaga ti balaymo, Roberto. Talaga a kasla reyna ti agbalin manen nga asawam. Nagadu pay ti babaonenyo. Siguden dagita a babaonenmi iti asawak. Isu nga agingga ita ket addada pay laeng ditoy. No adda kasapulam bilang, ibagam laeng kadakuada. Ania? No kasta, talaga a kaslaak doña ditoy pagtaengam? Wen, ket kayatko nga agresign-kan iti trabahom, Trina, ta agyanka lattan ditoy balay. No kayatmo ti rummuar nga agpasiar, aramidem. Total, kanayon met nga awanak ta adu ti as-asikasuek. Okay laeng, Roberto. O sige, inton bigat met laeng, agresign-akon iti trabaho. Uy, friend! Siguradoka iti panag-resign-mon iti trabahom? Wen, friend, apay nga agtrabahoak pay laeng ket nagbaknang ni Roberto. Ipaayna amin a kasapulak. Ay na, nagasatka metten, friend. Talaga nga inkabbalaynakan ni Sir Roberto, ah. Daytoyen ti rugi ti arapaapko nga agbiag a baknang, friend. Bastante pay ti maitedko ken ni Nanang. Sapay la koma ta agnanayon dayta a napintas a gasat a dimteng kenka, friend. Ay na, I'm happy for you. Nanang, adtoy ti abastoyo. Nay, nagadu metten dayta, anakko. Nakababain met ken ni Roberto. Ania koma ti pagbainanyo, Nanang? Rumbeng laeng nga ipaayna amin a kayatko, ket karamankayo ditan. Oh, adtoy ti kuartayo. Gatangenyo no aniaman ti kurang iti intedko kadakayo. Ay na, kasla saanak a mamati iti mapaspasamak, anakko. Kunakto met kadakayo a saanak a nagbiddut iti isusurotkon ken ni Roberto. Kas makitayo met, ipapaayna amin a kayatko. Kaslaak, Doña, nga agbibiag iti sidongna, Nanang. Ay, ket ayanna ngay ngarud ita? Adda business trip-na idiay abroad, Nanang. Dagiti laeng babaonan ti kaduak ita idiay balayna. Anak, sursuruem ti agimped. Saanka a nagastos unay. Agingga nga adda itited kenka ni Roberto. Agurnongka para iti masakbayam. Saanen a masapul, Nanang. Adu ti kuarta ni Roberto. Saanakto a maawanan. Ay, madanaganak iti kasta nga ar-aramidem, anakko. Dikay kadi agdandanag. Agyamankayo ketdi ta simmangbay iti biagko ni Roberto. Ita, natungpalen ti arapaapko nga agbiag a nabaknang. Apay nga itaka laeng a sumangpet, Roberto? Kunak no mabiitka laeng iti business trip-mo idiay Singapore. Pasensiakan, Trina. Ngem nagdiretsoak ngamin iti ayan dagiti aginak, ta pinayabannak ti anakko. Ania? Nagkitakayo iti sigud nga asawam? Wen, Trina. Nabayag gayam a nagsina ti asawa ken ti kinadennana idiay Amerika. Isu a pinayabannak ti anakko. Ta apay kano? Kayatna nga agsinnubliankami iti inana. Baket ken lakaykami kanon. Isu a rumbeng laeng a maisublin ti sigud a linnangenmi a kas agasawa. Ania? Ngem sigurado a saanka nga immanugot. Ta addaak metten a kadendennam. Saan kadi? Latingitek, Trina. Ngem immanugotak iti kayat ti anakko. Ha? Immanugotak nga agsinnubliankami manen ken ni mamina. Ania? Ngem kasanoakon, Roberto? Dimo ibaga nga agsinatan. Pasensiakan, Trina. Ngem talaga a kasta ti mapasamak. Total, nabayag met a nagbibiagka a kasla baknang, ta intedko met amin a kinalikagumam. Ngem, Roberto. I'm sorry, Trina. Ngem mariknak nga ipatpategko pay laeng ti asawak. Pasensiakan, ngem masapul nga agsinatan ket agsublikan idiay balayyo, ta agawiden ditoy ti aginak. Daytan diay ibagbagak kenka, Trina. Ania ngay ita? Kaska la kakaasi a pinagtalawna iti balayna, ket nagsublika met laeng iti naggapuam. Ti awanan bain a laklakayan. Diak la namnamaen nga aramidenna ti kastoy kaniak. Ay, siempre, anakko. Uray balibaliktadem ti lubong, agasawada latta. Kunak no agnanayonen ti kasdi a panagbiagko, ngem saan met gayam. Kasanoak pay itan? Sa pay nag-resignak iti trabahok. Awan pay urnongko a pulos. Mangabaruananka, anakko. Kabaelam dayta. Basta ikkatem ti kinaambisiosam. No kayatmo ti bumaknang, agsalukagka. Saan a namnamaem ti sabali a tao a mangipaay kenka iti tartarigagayam a panagbiag. Pasensiakayon, Nanang. No koma ta dimngegak kadakayo idi, saan koma a napasamak ti kastoy kaniak. Kumusta met gayamen ni Mar? Dumawatak iti pammakawan kenkuana. Ammok nga ay-ayatennak pay laeng agingga ita. Ay, saanmon a namnamaen nga agsubli kenka ni Mar, Trina. Lepleppas ti kallaysada ken ni Rose idi napalabas a lawas. Ania? Ni Rose a kinaubingak ti inkallaysa ni Mar? Wen, anakko. Nagasat ni Rose, ta kas ken ni Mar ti nakikallaysaanna. Awan pabasolek, Nanang. Siak met la ti nangaramid iti kastoy a gasatko. Agbabawiak man, ngem naladawen ti amin. Ngem saan pay a naladaw a simpaem ti biagmo, anakko. Ubingka pay, adu pay ti agur-uray kenka a napintas a gasat. Ket agbalin koma a leksion ti napasamak kenka, Trina. Ania daytoy? Imbitasion para iti pangrabii? Naggapu ken ni Ramon? Nagbayag a nagpukaw? Sa ita, agay-ayab para iti pangrabii? Ania ti kayatna a paruaren? A kaslawan ti napasamak iti kallabes? Ama, anakko, amangan no. Ay. Amangan no ania, Nanang? Nga agyamankami, ta kamaudiananna, nalagipnakami met laeng. Amangan no nalipatanyon, Nanang, no kasano a nagrigattayo idi pinanawannatayo. Maawatankayo, anakko. Ngem amangan no daytoyen ti gundaway a nabayagen nga inur-uraytayo. Tapno ania, Nanang? Tapno allilawennatayo manen. Tapno pagay-ayamanna manen ti riknatayo. No nabaelannatayo a pinanawan idi, sigurado, maaramidnanto manen, Nanang. Anakko, lakayen ti amayo. Saantayo nga ammo no aginggat kaano pay ti biagna ditoy rabaw ti daga. Ania ngarud ti kayatmo nga aramidenmi, Nanang? Agpammarangkami a naragsak, ta kamaudiananna, nakalagip met laeng nga adda gayam pamiliana a pinanawanna idi. Diak met ibagbaga a lipatenyo amin a napasamak, anakko. Ngem amangan no mabalin a denggenyo met ti bennegna. Diak ammo no kabaelak dayta nga ibagbagayo, Nanang. Uray siak, Nanang. Diak ammo no kabaelak pay a kasango dayta a tao. Dino, anakko, siguradoka kadi a dimo kayat ti mapan iti ibagbaga ti amayo? Nanang, diak kayat ti mangnamnama. Apay no ipaayanyo met ti amayo iti maysa pay a gundaway? Kasanon no saan met gayam a nagbaliw? Kasanon no kundi imbita kadatayo? Ta namnamaenna a bareng no malipatantayon ti saem nga impaayna kadatayo. Ammok a saanen a mapunas ti napalabas, anakko. Ngem adda daytoy a gundaway tapno agpilikayo no kaykayatyo nga agtalinaed ti sakit a marikriknayo wenno pagturayenyo ti pannakaawat. Saan a nalaka a lipaten ti inaramidna, Nanang. Nabayag a panawen a linipatnatayo a pamiliana. Siakon ti agpakpakaasi, anakko. Ipaayanyo koma met ti gundaway a makasaritanakayo. Uray maminsan laeng. Uray ita laeng. Saan a maikari nga agbalin nga ama daydiay a tao. Masakit ti amayo, anakko. Ania ti ammoyo no daytoy laengen ti nabatbati a gundaway tapno makapagsasaritakayo? Saantayo nga ammo no aginggat kaano pay nga agbiag ti amayo. No bilang mapankami, saan a kayat a sawen a pinakawanmin kadagiti nagbasolanna kadakami. Diak ammo, Nanang, no apay a nagbiitmo a pinakawan iti likudan dagiti saem nga impaayna kadakayo. Maawatandakto met laeng, anakko. Diak la kayat nga agbabawikayonto iti udina. Pagkitaanyo ken ni Nanang, Manong. Talaga nga ipilitna a mapanta iti yaw-awis daydiay a tao. Ay, masdaawak ngarud, Manong. Kasla awan aniamanna ken ni Nanang ti inaramid daydiay a tao kadatayo. Nalipatan kadin ni Nanang ti rigatna a nangisakad iti panagbiagtayo manipud pinanawannatayo ni Tatang. Maawatak itan no apay a kadagiti kallabes, kanayon nga ipalagip ni Nanang ti maipapan kenkuana. Ammok latta a nabayagen nga adda komunikasionda a dua. Manong. Masakit kano. Kasta ti kuna ni Nanang. Ita ta addan rikriknaenna, mapanunotnatayo. Naglaingen. Ayan ngarud ti insukatna idi a babai ken ni Nanang? Pinanawanna metten. Mabalin a kasta. Ngem, narigat ngarud a tubngaren ni Nanang. Diak met kayat a panunotenna nga awanen ti respetota kenkuana. Dayta ngarud ket, Manong. Ania ngarud? Mapanta? Kapilitan, Lia, para ken ni Nanang. Ngem saan a kayat a sawen dayta a napakawantan ni Tatang kadagiti nagbasolanna kadatayo. Addatayon ditoy. Ngem, kasla kayatkon ti pumanaw. Anakko. Manong, saan koma met. Ania a saan? Dimo kadi marikna a kasla mapilpilitanta laeng, Lia? Agasem, kellaatnata nga ayaban tapno agpakaama kadata? Diak met ammo no ania ti marikriknak, Manong. Ngem addata ditoyen. Sanguenta laengen. Lia, Dino, annakko. Agyamanak ta immaykayo. Wen, Ramon. Naawisko met laeng dagiti annakta. Ibagam no ania ti kayatmo nga ibaga. Kalpasanna, pumanawkami met la a dagus. Anak, diak namnamaen a maaklondak a dagus. Ngem pagyamanak unay ta addakayo ita ditoy. Apay a pinaayabannakami? Gapu ta kayatkayo a makadenna, uray a pagbiit laeng, anakko. Mabiit laeng. Nagbayag a panawen a pinanawannakami. A linipatnakami. Ita? Kayatmo ti bumawi babaen iti maysa laeng a pangrabii? Anakko, denggem koma pay ti ama. Ammok a saan nga umdas daytoy nga aramidek a mangsulnit iti kinadagsen ti basolko kadakayo. Isu a kayatko ti agkiddaw iti pampakawan. Ammok a marigatankayo a mangpakawan kaniak. Nupay kasta, kayatko a padasen ngem ti agbabawiakto iti nakana iti udina. Agkiddawka iti pammakawan kalpasan ti amin a sakit nga impaaymo kadakami. Awan ti ammom no ania a rigat ti nagdalananmi idi inabandonanakami. Dimo ammo no kasanokami a dimmakkel nga agkabsat? Ammok, annakko. Ammok a narigat. Ammom? Kasano? Awanka iti podermi. Dimo ammo no ania a rigat ti kinagubal ni Nanang tapno mabiagnakami laeng ken ni adingko. Dino, anak. Dinak lapdan nga agsao, Nanang. Kayatko nga iparupa iti daytoy a tao no kasano ti panagrigattayo kabayatan ti panagragragsakna iti sidong ti babaina. Ita, kayatko a mangngegan no kasano nga ipalawagmo ti kinaawanmo iti podermi iti naunday a panawen. Diak mairasonan dayta, Dino. Ammok a nagbiddutak. Ket saan nga umdas ti panagkiddawko iti pammakawan kadakayo. Ngem kayatko nga urnosen ti relasiontayo a sangkapamilia. No talaga a kayatmo ti bumawi, apay nga ita laeng? Gapu ta nagamakak a didak maaklon. A saandakon nga ibilang a parte ti biagyo. Ket ania koma ti nagdumaan dayta iti daytoy a kanito? Panagkunam kadi, Maysa laeng a pangrabii ti masapul tapno malitupam ti amin nga inaramidmo kadakami? Diak pampanunoten a kasdiay kab-it, anakko. Ngem kayatko ti mangabaruanan. Kasano no saanmi a kabaelan ti mangabaruanan a kaduadaka? Maawatankayo, annakko. Ngem uray ania pay ti agbalin a pangngeddengyo, addaak laeng ditoy. Saanak a pumanaw. Nagtalinaed a natangken ti puso ken riknami ken ni Manong Dino iti daydi a gundaway, Manang Emmy. Dimmakkelkami ngamin nga agkabsat a saanmi a kadenna ti amami. Ni Nanang ti nabangonanmi a nagsaksakripisio para kadakami. Ngem ti pagsiddaawak, Manang, saan pulos a ginura ni Nanang ni Tatang, uray no ti pagaammomi ket insukatna iti sabali a babai. Adu a daras nga ipalagip ni Nanang kadakami ni Tatang, ngem saanmi nga inkankano. Ta gayam, isagsaganaandan ti panagkikitami iti maysa a pangrabii nga inyawis ni Tatang. Idi damo, talaga nga agkedkedkami a mapan, ngem napilit ni Nanang, isu nga awan naaramidanmi. Ti panagsasangomi iti maysa a pangrabii, naulit pay idi inawis ni Nanang ti amami a mangrabii idiay balaymi. Apay a nakaul-ulimektayo? Ania koma ti ekspektarem, Lea? Nga agragsaktayo? Anak. Nanang, kayatko laeng a maammuan. Ania klase a pangrabii daytoy? Tapno maipakita a kasla awan ti napasamak iti kallabes? A nalipatanmin ti amin? Ammok a narigat nga aklonenyo ti panagsublik, annakko. Naimbag ta ammom. Narigat a talaga. Manong, agkalmaka koma laeng. Agkalmaak? Apay, isu aya ti nagrigat nga agsapul iti kuarta tapno adda pagbayadta iti pagadalan idi? Isu aya ti nangtaripato ken ni Nanang kadagiti panawen a masakit ti inata? Ammok dayta, Manong. Ngem awanen ti maaramidantayo maipapan iti napalabas. No mabalin la koma nga isubli ti napalabas, aramidek, annakko, ket baliwak ti amin. Ngem saanmon a mabaliwan. Napasamaken. Husto koman, Dino, anakko. Saan a masapul nga agbalin a kastoy daytoy a panangrabiitayo a pamilia. Maawatanka, Dino. Ngem kiddawek nga ipaayannak iti gundaway tapno maam-ammokayo manen. Maam-ammonakami? Apay, ammom no ania ti pagaayatko a makan? Ammom no ania ti arapaapko? Ay, pasensiakan, anakko. Makitam? Awan ti ammom. Dino, anakko, husto koman, pangaasim. Ammom, Nanang, no saanka la a raraemen, saanak a sumango iti daytoy a pangrabii. Diak kasapulan daytoy a pangrabii. Ken diak kasapulan ti maysa nga ama nga ita laeng nga agpakita. Dino, anakko. Ngem awanen ti maaramidak. Adda ditoyen. Ket sika, sapay la koma ta maimasmo ti mangan kalpasan ti naunday a panawen a dandani lamutenmin ti luami nga agarubos iti pingpingmi gapu iti impaaymo a saem a sakit ti nakem. Manong, mabalin kadi nga agsaritata? Ania pay koma ti pagsaritaanta? Saan met a mabalin a kastoytayo lattan nga agnanayon. Saantayo koma a paiturayan iti gura. Saan la a simple a gura daytoy, Lia. Sakit daytoy nga im-impenek iti tungpal biagko. Ammom kadi no namin-ano a damagek iti bagik no apay nga awan amata? No apay a pinanawannatayo? Ammok, Manong, ta uray siak, damdamagek met dayta iti bagik. Ngem, ania ti maganabta no kanayon a paiturayanta iti gura? Ket ania ti kayatmo a mapasamak? Nga aklonenta a kasla awan ti napasamak iti kallabes? Nga awan ti nagbasolanna kadatayo? Masapul a padasenta, Manong. Uray narigat. Amangan no nalipatamon, Lia. Saan a datayo ti pimmanaw. Isu ti pimmanaw. Pinilina a saantayon nga agbalin a paset ti biagna. Ngem pagbabbabawiannan ti naaramidna, Manong. Agbabbabawi? Ita? Talakayan? No kaano a dandanin ipulangna ti biagna? Pasensiakan, Lia. Ngem diak kabaelan a pakawanen lattan. Diak met ibagbaga nga itan, Manong. Ngem ipaayam koma iti gundaway. Ipaayam iti gundaway ti bagim a saan a paiturayan iti gura. Diak ammo, Lia. Sapay la koma, Manong, ta dimo irikep ta pusom a mamakawan. Lola? Lolo? Apay a kasla nalidaytayo nga agsasango? Ne, saan man, apo. Naragsaktayo. Kasla saankayo met a naragsak? Agaapakayo kadi? Ha? Ne, saan, anakko. Kasla ngamin saankayo nga agaammo, Mami. Ha? Ngamin, nabayagkami a saan a nagdedenna, Boyet. Kuna ngamin ni Mami, ti pamilia, saan nga agsisina. Agpayso dayta, apok. Ngem no maminsan, adda dagiti banag a saantayo a kontrolado. Ngem apay, Lola? Ay, kua ngamin, apok. Diay, No maminsan ngamin, apo, uray no napateg kenka ti maysa a tao, adda dagiti gundaway a saan a mabalin nga agtalinaedka iti dennada. Ngem kayatko koma a naragsaktayo a kanayon ken nagdedennatayo a pamilia, Lolo. Pinaayabankayo, annakko. Ta adda kayatko nga ipudno kadakayo maipapan iti amayo. Ania manen dayta, Nanang? Ania manen ti ibagayo tapno magun-odna ti pammakawanmi? Pakawanendak, annakko. Diak imbagbaga daytoy kadakayo gapu ta diak kayat a masakitankayo. Ngem ita, nasken laeng a maammoanyon ti kinapudno. Ha? Ania dayta, Nanang? Ania a kinapudno? Idi impagarupyo nga inabandonanatayo ti amayo, saan a basta-basta pimmanaw lattan ti amayo, annakko. Ania ti kayatyo a sawen? Pimmanaw ta adda mas napatpateg kenkuana. Saan, anak. Pimmanaw ti amayo ta adda nadagsen a sakitna. Saannatayo nga insukat iti sabali a babai. Ha? Ania? Nanang? Adda sakit ti amayo a kanser. Ket naibaga ti doktor a saanen nga agbayag pay ti biagna. Nagtalinaed ti amayo iti poder ti maysa a kabsatna nga isu ti nangpapaagas kenkuana. Diak ammo no mamatiak iti ibagbagayo, nanang. No pudno dayta, saan kadi nga ad-adda koma a rumbeng a nagtalinaed iti dennatayo nga uray masakit tapno maipariknana ti panangipategna kadatayo? Ammok a biddut ti desisionko a nangpanaw kadakayo, annakko. Ngamin, diak idi kayat a maammoanyo nga adda sakitko. Ta diak kayat ti agbalin a padagsen kadakayo. Kayatyo a sawen, pimmanawkayo idi, ta diyo kayat a makitami a nakapuykayo. Aklonek, anak. Basolko. Diak impakpakaammo kadakayo nga agkitkitakami iti amayo kabayatan ti panagpapaagasna. Ha? Dina kayat a maammoanyo nga awan a pulos ti maitulongna iti pamiliatayo. Isu nga ad-adda idin a nagbutteng nga agsubli iti dennatayo. Ta ammona a diyon maaklon pay. Nanang. Ngem mas nasaksakit kadakami diay dimmakkelkami a saandaka a kadenna, Tatang. A ti naimula iti panunotmi, ket insukatnakami iti sabali a babai. Pakawanendak. Ngem ad-adda a kinaykayatkon nga agtalinaed ti kasta a banag iti kapanunotanyo. Ngem ti pulos nga awan ti maitulongko tapno maipaayko ti pagkasapulanyo a pamiliak. Isu met la gayam a nagpukawkayo a kasla aso. Pinanawannakami tapno mataykayo nga agmaymaysa. Saankayo a kayat a panawan, annakko. Ngem diak kayat a makitayo ti panagrigrigatko. Ngem, Tatang, uray ania ti mapaspasamak, amadakayo latta. Ammok dayta, Lia. Ngem nalabit a gapu ta nakapsutnak a nalakaak a maupay, isu nga ad-adda a pinilik ti immadayo. Mapakawandak kadi pay, annakko? Diak ammo. Ngem padasek. Kayatko a padasen, Tatang. Diak ninamnama a daydiay gayam ti makagapu, isu a pinanawannakami ni Tatang, Manang Emmy. Nagsaksakit ti nakemmi kenkuana, ta impagarupmi no insukatnakami iti sabali a babai. Ngem biddut gayam ti naimula iti panunotmi. Isu met la gayam a saanmi a pulos a nakita a gimmura kenkuana ni Nana. Dina gayam kayat a makitami nga adda iti kasdiay a kasasaad. Isu met la gayam a kellaat a nagparang kadakami, ta idi dimmikar manen ti sakitna, nagramara man ti kanser iti bagina, ket nataninganen ti biag ti amami. Ayanendak koma iti panagilibedko kadakayo, annakko. Nanang. Awan basolyo, Nanang. Inaramidyo laeng ti rumbeng. Ket pakawanendakami met koma, Nanang, no ginurami iti kasta unay ni Tatang. Nakaro kadin a talaga ti sakit ni Tatang, Nana? Ania ti talaga a kasasaadna? Nakaron, anak. Addan taning ti biagna. Isu nga uray agkedked ti riknana nga agpakita kadakayo, ta mabuteng a makitana ti bura kadagiti matayo. Inkarigatanna. Inaklonna amin a nasasakit a sarita nga impaayyo kenkuana. Pasensiakayo, Nanang. Saanmi ngamin nga ammo no ania ti pudno. Ita ta ammoyon, anakko. Kiddawek a pakawanenyo koman ti amayo. Marigrigatan unayen. Agpampammarang laeng a mayat ti riknana. Ngem iti kaungganna, kasla dinan kabaelan. Nanang, kayatmi a makasarita ni Tatang. Wen, anakko. Ammok a ti pammakawanyo laengen ti ur-urayenna. Ania ti kayatyo a sawen, Nanang? Ayan ni Tatang? Adda iti ospital ti amayo, anakko. Ania? Agyamanak ta immaykayo, annakko. Diak namnamaen daytoy. Tatang. Tatang, kayatdaka pay a makadenna iti nabayag. Kasta met ti kalkalikagumak, annakko. Nga adda koma pay at-atitto nga oras a panagdedennatayo. Idi pay koma ngamin nga imbagam kadakuada ti kinapudno. Koma, ngem nagamakak. Nagbutengak a maammoanyo nga awanen oras tapno ilintegko dagiti nagpintotak. Nabayagko nga inuray daytoy a gundaway, Tatang. Timmangngegak ti panagpalawagyo. Tatang, adda kadi pay maaramidantayo tapno agimbagka pay? Awanen, annakko. Naaklonkon ti amin. Ngem sakbay nga ipulangko ti biagko, kayatko a maammoanyo nga ipatpategkayo unay-unay. Ipatpategdakayo met, Tatang. Pakawanennakami kadagiti agkakasakit a naisawangmi kenka. Napakawandakan, Tatang. Agyamanak, annakko. Diak ninamnama a mangngegak pay dayta kadakayo. Nagadu a tawen ti nasayang. Ngem uray a pagbiit laeng, kayatkayo a makadenna. Tatang, adda pay namnama. Lumabantayo. Wen, Tatang, lumabanka. Addakami laeng ditoy. Diak ammo no kabaelak pay, annakko. Ngem naragsakak. Ammok a saanak nga agmaymaysa. Saanka nga agmaymaysa, Tatang. Pamilianakami. Ket kabayatan nga adda pay oras, kayatmi a mariknam no kasanoka kapateg kadakami. Ipatpategkayo unay. Iti kaanoman, Saan a napukaw dayta. Ket agyamanak ta inikkandak iti maikadua a gundaway. Manong Dino, agyamanak. Ania ti pagyamanam, Lia? Ading. Gapu ta mariknak a limmuknengen ti pusom para iti amata. Ah? Dika makapagribak kaniak, Manong Dino. Agkabsatta, ket kabisadokan. Ammok, marikriknak. Nabaliwanen a naminpinsan ti panirigam maipapan iti amata. Ading, saannata a pinadakkel ni Nanang tapno agbalin a managimbubukod. Manong Dino. Aklonek nga idi damo, talaga a diak kayat a pakawanen ti amata gapu iti panangabandonana kadatayo. Ngem bayat a bumaybayag ti panagdedennatayo, in-inut a nagbaliw ti riknak para iti amata. Ti sigud a nagbalay agura iti kaunggak, mariknak a napunasen a namimpinsan. Agyamanak no kasta, Manong Dino. Agyamanak. Awan ti rumbeng a pagyamanam, adingko. Disnudo ti riknak a nangyetnag iti pammakawanko para iti amata. Awan ti nangimpluensia kaniak. Awan a pulos, ading. Manong. Ti nasayaat, agsublitan iti silid ni Tatang ditoy ospital. Umaykan, adingko. Tatang, aginanaka pay a. Saanka pay laeng nga agsasao. Amangan no makapadakes kenka. Addakami laeng ditoy abaymo. Agyamanak, anakko. Dimon panunoten ti napalabas, Tatang. Ti napateg, addakami ita iti sibaymo. Saanka nga agmaymaysa, Ramon. Iti uray kaanoman, saandaka a tinallikudan. Ita laeng a nariknak manen ti kastoy a kinaragsak, ti kinatalinaay ti rikna. Tatang, saanka koma nga agsao iti kasta. Lumabanka para kadakami. Wen, Tatang. Kasapulandaka unay. Uray ania ti mapasamak, lagipenyo a kanayon nga ipatpategkayo. Tatang! Tatang! Sungbat! Ramon! Saan? Dinakami panawan. Ramon! Ramon, pangaasim! Dinakami koma pay panawan. Ipatpategdaka unay, Tatang. Awanen, anak. Tatang! Pinanawannatayon ni Tatangyo. Ti biag ti tunggal maysa kadatayo. Caleb, anakko. Naitabunen ni Caleb, anakko. Agawidtayo metten. Diak kayat a panawen ti anakko, Nanang. Awanen ti apokok, anakko. Ammok a narigat nga aklonen. Ngem nalabit nga agpatingga laengen dita ti biagna. Apay a kastay, Nanang? Apay nga isu pay ti naaddaan iti sakit iti puso? Awan met ti ammok a nadagsen a basolko tapno mapasamak ti kastoy iti anakko. Aklonem a sipupuso ti napasamak, anakko. Ta awanen ti maaramidantayo. Ti anakko. Awanen ni Caleb. Mangantayon, baket. Saanak pay a mabisin. Iti agsapa, dika pay nangan. Diak ngarud marikna ti bisinko. Pangaasim koma met, baket. Dimo koma met baybay-an ti salun-atmo. Kasanoak laengen ngay no agsakitka met? Caleb, anakko. Pangaasim, baket. Manganka koma metten. Dimo ngamin maawatan ti riknak kas maysa nga ina. Maawatanka, baket. Ammok nga agingga ita, ket dimo pay la maaklon ti napasamak iti anakta. Kastaak met laeng. Ngem kas kanayonko nga ibaga, ken ibaga da nanang ken tatang, agbalinta a natibker. Ta awan dadduma a maaramidantayo no di ti mangaklon iti napasamak iti anakta. Kumusta ti riknam, anakko? Feli, saan koma met a kasta, anakko. Sumungbatka koma met. Ay, wen gayam, naglutoak iti paboritom a banana cue. Apay ngay, kitkitaennak met lattan a kasta? Agsaoka met, anakko. Ha? Ay, Feli! Ay, Feli! Ay, lakay! Umayka ditoy, agawam! Apay, ania ti napasamak? Diak ammo. Kellaat met lattan a natalimudaw ti anakta. Ala, bagkatem ta itarayta idiay ospital! Pasensiakayon no ita laeng a nakaumayak ditoy ospital. Adda ngamin insambotmi iti trabaho. Maawatanmi, anakko. Awan met ketdi ti dakes a napasamak iti asawam. Ania ti kuna ti doktor, nanang? Awan pagdanagam. Awan sakit ni Feli. Kinapudnona, agdadagsen. No kasta, masikog gayam ni Feli? Wen, anakko. Uray isu, dina ammo a masikog. Diyo pay ngarud nakasarita, nanang? Sikanto ti mangibaga kenkuana inton makariing. Ania ti ar-aramidek ditoy ospital? Intaraydaka ditoy, ta natalimudawka kano, kuna ni nanang. Oh, ania ti kayatmo a kanen, baket? Masapul a manganka kadagiti nasusustansia a makan tapno nasalun-atkayo iti agbalinto nga anakta. Ha? Ania kunam, Marlon? Sikogmo ti maikadua nga anakta, baket. Ania? Isu a manipud ita, dimo liwayan ti mangan, ha? Aywanam ti salun-atmo. Ni, ag-alas 12 met gayamen. Ania ti kayatyo a sidaen, nanang, tatang? No ania ti adda dita, isu lattan ti ilutom, anakko. Siguradoka, nanang? Wen. Sika ngay, tatang, amangan no adda met kayatmo a sidaen. Aglutoka manen iti specialty-m. No adda pay nabati a karnet baboy iti ref, a. Ay, sige. Sinigang a baboy latta ngaruden. Mapanakon iti kusina. Ayabankayto lattan inton nakalutoakon. Sige, anakko. Ay na, baket. Dakkel ti nagbaliwan ti anakta. Wen ngarud, lakay. Sipud naammoanna a masikog, aramidenna metten dagiti sigud nga ar-aramidenna idi. Wen ngarud, baket. Ket adu payen ti kankanenna ita. Nanang, kitaem ti anakko. Karuprupa unay daydi manongna. Wen ngarud, agpadada iti agum ken mata. Sayang, Nanang. Ay, anakko. Dimon panunoten ni Caleb. Addan idiay heaven. Addan angheltayo. Isu ti mangbambantay kadakayo. Amangan no agbalinka manen nga emosional dita. Diak la malapdan ti agladingit. Tunggal malaglagipko ti inauna nga anakmi ken ni Marlon, Nanang. Naipasngaykon ti maikadua nga anakmi. Ngem agingga ita, masaksakitanak latta. Diak ilibak. Mailiwak latta ken ni Caleb, Nanang. Pudno dayta, anakko. Ta saantayo met a linipat. Nupay kasdiay ti napasamak. Talaga a narigat ti ag-move on no anak ti pagsasaritaan. Ngem tay kanayonko nga ibaga, agbalinka a natibker, anakko. Ayan dagiti aginak, Tatang? Kas iti sigud nga ar-aramidenda, a, anakko. Addada manen idiay nakaitabunan ni Caleb? Wen, adda ginatangda a sabong ken kandila para kano kenkuana. Ay, kailiw man siguron ti asawami ni Caleb. Isu met ti sangkaibagana. Ania nga oras a pimmanawda, Tatang? Itay alas 12 pay, a. Amangan no mayat manen ti saritaanda ken nanangyo. Sa pay intugotda ni baby? Ay, yam-ammoda kano ti kabsatna. Diak mababalaw ti asawam. Talaga a dakkel ti epekto ti ipupusay ti inauna nga anakyo. Ania nga oras ti out mo inton Sabado, lakay? Apay kadi, baket? First birthday ti maikadua nga anakta inton Sabado. Adda kadi planom? Aglutoakto iti pagsasanguantayo. Wen a. O, sige, ta gumatangak met iti cake. Da Manang Laika ken Tatang, makaumayda ngata? I-text ko ni Manang Laika no ania ti makunana. O, sige man ngarud, tapno ammotayo no makaumayda. Asikasuem man pay ti apoko ta, lakay. Ne, ania't aramidem? Ay, ket tulongak ti anakta. Adu met gayam ti ginatangda a mailuto para iti kasangay ti apokota. Ay, ket wen a. Tulongam ida tapno nabibiit. Umaysa met da abalayan Goryo. Wen, umayda kano. Kayatda a makita ti apokotayo. Ala, mudtoy ngaruden ti apokota. Kitaem a. Amangan met no makaturogka nga agay-aywan. Ay na, relax ka laeng kadi, baket. Mapankayo laengen iti siledda ta ikabilmo iti crib-na. Ay, ket wen a. Ala, apo. Intan idiay siled. Happy birthday, Alia, apok! Come to Lolo! Nay, apay ngay? Kabutengnak sa met ti apok. Saan laeng a nairuam kadakayo, Tatang. Ita laeng manen a nakitana ti guapo nga apongna. Addakayo met gayamen, Tatang. Ania ngay ti naglugananyo? Kasangsangpetmi laeng, Feli. Inaramatmi ti motor ni manangyo. Oh, kumustaka metten? Nasayaat latta met, Tatang. Dika met siguro naglidliday, ania? Saan a maliklikan no dadduma, Tatang. Mayat ti family picture-yo a naisab-it iti diding, a. Adda rupa ni Caleb. Impaeditmi dayta, Tatang. Isu laeng met ti ammok a pamuspusan tapno makumpletokami nga uppat, uray iti ladawan laeng, Tatang. Ay, wen a, mayat dayta. Ala, ituloyyo latta ti agbalin a natibker. Diyo met liwayan ti agkararag iti Dios.